Segera muncul coming soon ya. Oke, guys. Jadi, goyang. Coming soon dari single perdana Ani Ena. Nah. Yo. Jangan lupa stay tune di YouTube. YouTube Nafetli Hahuri. Channel, yes. That's right. TikTok dia. Sampai Anta Ena. Ini nona Facebook, TikTok dia. Ena. Ena. Yang mau laku. Coming soon segera di channel YouTube. Coming soon segera di channel YouTube Nofetli Hahuri. Judul apa? Asalkan Se Bahagia. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya, guys. Jangan lupa ada lonceng. Teng, teng. Langsung TikTok. Sek. Katia. Semua. Ena. Ini nyong sadap. Kru, kru. Kru sadap. Ena.